Txiv duaj na, txiv duaj nyob rau Fab Kis teb na, loj kawg nkaus li na. Tej lub loj loj, koj saib yus sab tes tuav tsis tag na, luaj nkaus yus lub nrig yom, ncw tiag tiag, ncw tshaj plaws li na, dauv cuag li hauv tej no na. Cov no de mas ntshe yuav tsis nkees li lauj. Ncw tiag tiag, cov no yog cov tsis tuaj plaub na, cov no yog cov tsis tuaj plaub. Ho nws muaj, cov no yog cov tsis tuaj plaub yom, nws muaj ib co tuaj plaub thiab, cov tuaj plaub nyob sab pem lawm. Ncw tiag tiag. Kawg Fab Kis tuaj muab tej no txheem es, tuaj muab cov ntoo no txheem nws lub hauv paus na, txheem nws cov ceg kom cov ceg txhob lov na yom. Ncw tshaj plaws li na. Ncw heev li na. Koj saib lawv twb de de na, lawv twb de de, lawv cov pob tawb de yog cov no yom. Lawv cov pob tawb de de yog cov no. Cov no yog cov tuaj plaub na. Cov sab pem no yog cov tuaj plaub, cov sab pem no ces nws tsis tau siav, nws tsis tau siav heev. Nws tsis tau siav heev ces nws tseem ntsuab ntsuab li no. Nws tseem ntsuab ntsuab li no ces lawv tsis tau tuaj de, ho cov sab nrad cov tsis tuaj plaub nrad ces lawv twb tuaj de de lawm. Nyob teb chaws Fab Kis ces lawv cog txiv duaj, Fab Kis ces Fab Kis cog txiv duaj li no xwb na. Lawv cog txiv duaj li no muag xwb, ib xyoo ib phaum xwb los lawv tau nyiaj ntau tshaj plaws na. Tej thaj txiv npaum li no xwb, qhov no tej zaum muaj 10 tawm hecta na, lawv tau txog lab, lawv tau txog lab nyiaj na, tau ntau tiag tiag. Cua tuaj ntxiag cua txias zias xwb. Ntxim qab kawg li cov no na. Cov no mas ncw tiag tiag, ncw tshaj plaws li os, de ces ntshe de tau tsis nkees kiag na. Tuaj de ces mus pw tsaug zog los ntshe yus tseem npau suav pom tuaj de txiv na. Nws txi kiag ntawm tus ceg loj no yom, nws txi kiag tus ceg loj no. Koj seb nws txi kiag tus ceg loj no. Ua yus poob kiag lus lauj. Nws txi kiag ntawm tus ceg loj loj no yom, thaum nws tawg paj ces nws tawg paj puv nkaus tej no ces nws txi ces nws txi ntau li no. Txi ncw tiag tiag. Tej lub mas loj tsis loj, saib seb. Loj npaum no. Loj tshaj plaws li, qhov no puag tom ub tom no na. Lawv ntiav yus tuaj de lawv de xob moos xwb na, yog lawv tsis de xob moos ces lawv de, lawv laij pes thawv na yom, ib thawv ib thawv no yog 50 xees npom, 1 euro npom los yog tias 1 euro tawm na. Lawv laij nyiaj tiag tiag, ib hnub ces laij ob peb puas na. Laij nyiaj npaum nkaus li cov lawv ua paj qaum ntuj tim Meskas na. Ntau tshaj plaws na, tshav ntuj kub ci ci tsis pom xwb. Ntau tiag tiag.